Diyos, marahay na hapon po, sinugabos mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa pagpumibi kang Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Mahera ko na sin maugayo na Ama, day ka masasabotan ni si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahan sa imong kaakian asin buksanan sa mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasanan sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katinunongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ng dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe ng katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahin hapon po sa inugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ang ikatresing Domingo, kan ordinaryong panahon. Isabay po niya to sa tuyang Santa Misa ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Mabel Valderrama and family, Encarnacion family, Fresh to, Bueno Mangaliyag family, for the birthday blessings for Alexander Alejo Jr., offered by Monsalve family, and Thanksgiving offered by Olaguer and Pavericio family. Special intention to pass the PCG examination, offered by John Eugene Valderrama. Special intention for good health, protection, and safety training offered by Diana Rose Valderrama. Special intention for Manuel and for successful career offered by Janet Oshana. For the eternal repose of the following souls, for Stephanie offered by Mr. Ramon Santillan and family. For the soul of Carlito offered by Gaid and Osido family. For Salvacion by Bueno Mangaliyag family. For Salvador, offered by Anisha Arcilia and family. And for the souls of Benito, Faustino, and Rogelio, offered by Nales family. Banwaan ng Diyos, matindugpuan gabos, at sinsarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon.
nato Santa Misa ang mga aktibidades sa aga sa pagbukas kang Jubilee Door asin man ang iba pa duman sa Patuyang Albay Cathedral. Sa ngarang ka nama, sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Ang tugang ako untan sa tumakasalan, tangani magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Tanay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mahirak mandagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan mo. Jesucristo, pagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan naman. Ikan na nagpapala kan mga kasalan kan kinaban, aki kami. Ikan na nagpapala kan mga kasalan kan ako at sa mong pinahera na nagtutupaw sa to ka naman, nahiraki kami. Kay kasanan naman, kasanan kanuran, kasanan ron, kalangka. Jesucristo kay kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, namimibig kami, nahuli kang grasya nin pag-ampon, binuot mo kaming maging mga akinin liwanag, warasan, naday kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag ning katotoohan. Huli kay Jesucristo kagarang naniyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as nagahaday kasaro kan Espiritu Santo Dios,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Ang marahay na pagkontinuar kan babaeng Sunamita, nagpapahiling nin pagtubod na nagmimidbid kan presensya ng Diyos sa iyang mensahero. Ang sa iyang pagkabukas palad, nagiging agihan hindi nilalaoman na bendisyon asin bagong buhay. Ang Diyos minasimbag sa pagiging bukas, asin pagtiwala na may biyaya, na lampas sa linalaoman ng tao. Himatayon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro nin mga hade. Sarong aldaw nagduman si Eliseo sa Shunem. Saan nag-eerok ang sarong mayaman na babae. Inalok niya si Eliseo na magkakan. Asin magpuon kay ito, dumana siya nagkakan sa harong kan babae, kung nagduduman siya sa Shunem. Nagsabi ang babae sa iyang agum, nahihiling ko ang sarong banal na lalaki ng Diyos, ang danay na nagahapit digdi. Magibo kita sa atop nin sarong salit na kwarto, asin bugtakan tanin higdaan, lamesa, tukawan sa kailawan. Pagdalaw niya sa to, diyan siya magpapahingalo. Sarong aldaw, nagbalik sa Shunem si Eliseo, asin nagduman sa iyang kwarto tanganing magpahingalo. Hinapot ni Eliseo si Gehazi, kunsiring, ano ang ikakatabang ko sa iya? Nagsimbag si Gehazi, mayo siya nin aking lalaki, asin gurang naan sa iyang agom. Padigdiha siya, ang pagbuot ni Eliseo. Nagduman ang babae sa kanagtindog sa may pintuan. Nagsabi sa iya si Eliseo, sa siring kaiming panahon, sa sunod na taon, mangangaki ka ng sarong lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko sagkod paman ang sa inyong pagkaherak kagurangnan. Aawitin ko sa paman ang sa imong pagkahera kagurangnan. An karahayan buot kan kagurangnan, aawitong ko sagkod paman. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamareta kan sa kunguso an sa imong katutoohan. Ta nagsasabi ako, para sagkod paman itutugdok ang karahayang buot. Sa kalangitan, papapusugon an sa imong katutoohan. Aawitin ko sa paman ang sa imong pagkahera kagurangnan. Paladan ang banwaan na tatao magpataratara na naglalakaw, kagurangnan, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Sa imong ngaran magayagaya sinda bilog na aldaw, asin sa imong kasuriputan magpapalangkaw. Aawitin ko sa paman ang sa imong pagkahera kagurangnan. Taykaan pang pagayon kan sa indang kusog. Sa imong pangmarhay itutuon ang samong sungay. Ta sa kagurangnan ang samong kalasag. Sa banalan Israel ang samong hade. Aawitin ko sa paman ang sa imong pagkahera kagurangnan. Pinapagiromdom ni San Pablo ang mga paratubod, na bunyag sarong tunay na partisipasyon sa pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Ang buhay Kristiyano, iyo ang padagos na pagkagadan sa kasalan, asin pagbangon sa bagong paagi nin pamumuhay. Ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, dainin duaram, nakitang mga binunyagan ki Kristo Jesus, binunyagan man sa iyang kagadanan. Kaya ilinubong kita, kaiba ni Kristo, sa paagi kambunyag sa kagadanan. Tanganing arog sa iya, na binuhay liwat kan kamurawayan kan Ama, kita man pwedeng magkaigwanin bagong buhay. Kung kita nagadan kaiba ni Kristo, nananarig kita na mabubuhay man kita kaiba niya. Huli taaram ta na si Kristo binuhay liwat, asin dainananggad magagadan. Mayo ng kapangyarihan sa iya ang kagadanan. Kan magadan si Kristo, makasaro sana siyang nagadan para sa kasalan. Alagad, ang buhay niya ngunyan, buhay para sa Diyos. Kaya, ibilang manindong kamugadana,
sa kasaalan, alagad buhay sa Diyos. Huli ki Heso Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Anamuot sa iyang ama o ina, urog pa sako, bagong mangninigo ang maging disipulo ko. Anamuot sa iyang aking lalaki o babae, urog pa sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Andai, magpasan kan sa iyang krus, sin magsunod sako, bakong maninigo ang maging disipulo ko. Ang nagpapadaga sa sayang buhay, mabawaran kayan. Ang nawawaran in buhay, ulis ako, makakamit kayan. Ang minaako sa indo, minaako man sako. Ang minaako sako, minaako sa nagsugo sako. Ang minaako sa propeta nin Dios, ulitas siya propeta nin Dios, babalusan siring sa propeta. Ang minaako nin tawong matanos, ulitas siya matanos, babalsan siring sa tawong matanos. Ang sa isay man na nagpapainom nin maski sarong basong tubig sa sarokan pinakasadit na disipulo. Hulita siya sa kong disipulo, totoong maako nin balos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maray na apon. Sa aga po, sa tuyang piga, sabi ko sa bago sa intensyon, ang pagbukas kan Jubilee Door duman sa katedral sa Albay na nangulugan na may baagong mga balaogan kagurangnan uli sa paggiging baimbod kan sa iyang mga disipulo, in particular sa Diocese of Legazpi. Kaya siguro kita, bago pa man mga 75 years old, na kasing tanda ng diocese, pero kabilang kita sa nagiingowa na maging maray na disipulo ni Kristo. Ining enot parte kang ebanghelyo, puro negative ang pigsabi ni Jesus. Kung mahal mo ngayang magulang mo, urog kita sako, dahil ngaya pwede, maging disipulo ko. Kadua, sa parte ng mga aki, so magurang, kung mahal mo ang sa ibang mga aki kesa sako, hindi ka rin magiging disipulo ko. Tapos, ilinaugso, doctrine of the cross. So, dahil magpasan, habo magpasan kang cross, dahil man magiging disipulo. Kaya, halos negative, kundai. So, ano ang dapat? Dahil man karo, pwedeng sabihin na sa opposite kay ito, no? Na so nagapaorog, sa magura, sa kagurangnan, before the parents, o ito man mga aki, paorog ang kagurangnan, medyo difficile explain. Ninulit, tabig nito ko doon makakita, siyempre pag magurang mo, mamahalin mo. Pero hindi naman nangulugan na kahit na mali ang itinuro ng magulang, mali din ang susundan mo. Kasala na po iyan. Kung si Kristo ang sinusundan natin, ang sinusundan natin kay Kristo yung tama, yung katotohan.
Because we always say, Jesus is the way, the truth, and the life. Di naman, porke magulang, tama lahat, no? Ganon din naman yung mga aki. Does not mean na, so aki mo nagkamali, tama rin yun, kasi aki mo. We are reminded by the trouble in the schools, no? Minsan, may kinalaman yung mga magulang, no? Yung parte ng pagpaasan kang krus, ini po yung parte ng pagsunod kay Kristo. Kasi hindi lahat ng oras magaan ang krus. Paano kung may mahal ka sa buhay, parehong namatay? Tuman nga sa lindol. Ganon pa rin ba ang pagtingin mo sa Diyos? O sisisihin mo ang Diyos? Bakit mo kinuha? Sabi mo, mahal mo ako. Bakit mo kinuha ang king mahal sa buhay? So yung mga tanong na yon. Pero, nakulon po kitang mag-experience na hindi naman lahat na sasagot ng reliyon. Pero, siguro, kung sinasabi ni Jesus na ipaparugta siya more than our own loved ones dito sa Kinaban, siguro, ang ibig sabihin nito, nagkapira. Number one, ang mahal na Diyos sa nagpadala kay Kristo, mas marami ang nalalaman kaysa sa atin. Diba? Kasi mga tao lang tayo. Yung Diyos na naglikha sa to at naghahanda ng mas mabuting buhay pagkatapos ng buhay ta sa kinaban, ibig sabihin, kailangan natin siyang paniwalaan because He is God. He is Creator. And He gives us everything that we need. Katulad ng ginawa ni Eliseo sa enot na pagbasa, ang English po ng Eliseo, Elisha, no? So Elias naman, Elijah, no? Magkasunod silang propeta na banggit sa Old Testament. Ano pong ginawa ni Eliseo? Kasi may pinapuntan siya na isang bahay sa isang lugar. Napansin nung mag-asawa na ano daw nga igawa ta ng maliit na room where he can rest. At yun nga po ang nangyari, no? Pero sa ginawang ito ng mag-asawa, napansin din ni Eliseo na medyo malungkot ng mag-asawa. Ito pala walang anak na lalaki. So yun po ang binigay ni Eliseo. Yeah, next year, na madigdi naman ako, ikaw ka na ngayang aki. Siguro pareho man naman nangyari kina Mama Mary, si ama at ina ni San Juan Bautista, no? They were both old, sabi pa nga, bawas, sterile, pero pinanganak pa rin o nagbuntis pa rin si Elizabeth. So, wala pong imposible sa kagurangnan. At kung walang imposible sa kagurangnan, hindi rin imposibleng paasanin ang krus. Sabi na nga, hindi man attractive ang relihiyon na Katoliko kasi may krus, ang sinasambang Diyos ay nakapako. Pero maraming kwento din, kababalaga ni milagro, na kung ikaw'y dumulog sa Kanya, alam mo naman na hindi ka tatanggihan. Palaging, basta hindi lang tayo ang manginutan, hindi lang tayo ang magpaurog sa diri, kundi, nung hinihingi ta, ipag sa Diyos ta na, kung ibigay, okay. Kung dai, okay. Kasi minsan, kung dai binigay, ikaw pong kapalit. Hindi naman ito yung kanta ni Ray Valera, no? Walang kapalit. Ito si Lord may kapalit. So, wala talagang hindi tinatanggihan o mga kailingan na dahil nasasagot.
Kaya lang, ang problem, minsan kasi ayaw natin nung ipapalit ni Lord. Eh, yan ang malay mo. Hinahingi mo bisikleta. Ibibigay sa'yo train. Ayaw mo pa ba noon? Mas malaki. So, minsan po, ang binibigay ni Lord na mas nakula pa sa hinihingi natin, may become too much for us na dahil kayang tanggapin. Pero yun po ay sa karahayan alin natin. The third part of the gospel speaks of the connection ng lahat ng naglilingkod sa simbahan. Kung alam tamang baga, sabi, at nagsugo sa ko, ayan, maako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko, sabi ni Jesus. So, yung connection na yun, ibig sabihin, pag, halimbawa, may day minister, nagduman sa Romayhelang, yung nagtubod na nga kamag-anak ng may helang, madadamay po ito sa biyaya, sa bendisyon. Because yung lay minister is connected to the mission of the church. Yung nagbasa, lector na magandang pakabasa, nag-prepare na mabuti. Ganon din. Dahil po na walang maiuuwi or empty-handed ang naglilingkod sa simbahan. Kaya, nahiling ta na kung hindi man nakaka-epekto o nakakaulang sa mga sarili nilang pamilya, but nagkumagawa silang paraan na dahil madistorbo so mission ng simbahan, di yan pa ang pagpaurog sa Panginoon. Pero sometimes, yung human activity natin, yun ang pigapaurog. O, ma-birthday na naman ngayon, ma-birthday. Pero wala si Jesus sa birthday. Inaalis natin ang Panginoon. O, mag-irenuman ngayon, mag-irenuman. O, marami nang iyang pulutan, no? O, paano po natin papapuntin si Jesus? Yung unang tagay kay Jesus. Di ba? What I mean is, sa lahat ng activity pagluha man yan o pagkatuwa, kay pan po niya, ang permis si Lord. Minsan, pag maduman na sa ibang klaseng, sabi natin, dahil nangyay dapat si Lord dito, isasara na kay Lord's pintuan. Pero Jesus still part. Because, dahil man kitang gibo sa buhay na ini, sa mundong ini, na dahil aram kang Panginoon. Kaya nga ni, kay Puad baga, naon permi si Jesus, tanganing mapasabungan kita kang karahayan niya, asin padagos sa pagiging disipulo. If we really close ourselves in terms of totohanan, in terms of charity, sa mga bagay na abo tanggibon, o nagpipili kita kay tatabangan, ayudahan, diyan na po unti-unti itang pig-close taso sa dirita sa mga values kang Ebanghelyo. Kaya, sabi sa second reading ni St. Paul, kamo baga ngaya, nagadana, kang kamo binunyagan. Nangbot sabihon, ngunyan ta nagsusunod kita kay Kristo, tinatawan kita ni Kristo, nin baagong buhay. Sa pagkamit bid sa iya, nauya ang klase nin paglingkod, nauya ang klase nin pagkamuot, de nagdadaya, kailangan marunong magtiis. Yun pang but sabihin na nagadan ka na sa bisyo mo, nagadan ka na sa mga maling akala at saka sa mga maling gawain. Pero kung di ka pa namamatay sa mga ganon, di ka pa nabubunyagan, di ka pa nabubuhay sa tunay na buhay. So, we can see na maliliit na gawain, kahit dinayatabi ka ako ngayon ang isang sentimo,
Dapat 20 pesos na ibibigay mo sa makilimos. Kahit po yan ang mga ganyan na maliliit na gigibuhon ta, kung para sa Diyos, kung para sa Ebanghelyo, sa misyon, napakakan mo sa nagugutom, natabangan mo sa namumundo, etc., etc., nagpapanagos po sa misyon ni Kristo, nagiging alive. Nagdutubod kita, nasa good yan, si Kristo, sa ibang lugar, sa ibang time, pigpapako, sa ibang time naman, naglalakaw siya, pagpapakalat yung banal na salita sa paagita. Kita na bagaso kamay, paa, mata, ilong ng Panginoon. Kaya na kita pwede magalat na o magsabi na, bako man nga kita padi, bako man nga kita obispo, madre, di man kita mga partisipar sa simbahan. Mali po yun. Dikit sa na pong connection ta, siguro makahawak ka lang diyan sa pintuan ng St. Jude. Kung talagang magpapangadji ka, gusto mong magpakabuti, di mo po na masasayang, nothing is wasted. Kung ang tao niyaon po sa mabuting kalooban, gusto talaga pong makatabang, makapartisipar sa mission kang simbahan. Kaya 75 years, ilan pa kayang taon ang maabot kang Diocese of Legazpi? Kan St. Jude, pira pang tao ang madibusyon, pira pang matik ang criminology exam, ang mapabless kay Father Tonton. Takulunon pa, alam ko. Pero sagod na dahita nalilingawan ang kagurangdan. Ang mga milagro ni San Judas Tadeo. Di kita magpundok, ang pigigibot ang maray. Tayo na pigsabi ni Jesus, kahit isang baso lang pinainom mo sa napapaha, in the name of Jesus, di po iyan malilingawan kang Panginoon. Pero kung every time may kamot na ganyan, mahagad, tatapringon mo, mumudahon mo, wala po yun. Wala pong mangyayari sa tuya kahit na ano pang hinihingi mo sa Diyos. So, we see here two things. Dinara kita sa kagurangnan, sa paagi ni Kristo, sa paagi kang simbahan. Nasa tuya na po ang pagpadagos kaan. Taan lambang tao, ang lambang binunyagan, may sadiring istorya ng kaligtasan. Hindi po nagdidepende sa magurang, hindi nagdidepende sa kultura o sa inman na lugar. Kita ang madarakaan kang krus, kita ang mapasan kan sa diritang krus sa pagsunod kay Kristo. Kung pigaabuan tang krus, bako yan si Kristo na pigusundan ta. Kaya, ang mga kadipisilan, ang mga problema, parte yan kang pagiging disipulo ni Kristo. Sana, sa tulong ni San Judas Tadeo, asin sa tuya man na marayin buot, ang pag sa Diyos ta, ang paghirasta, sa ano man aspeto kang misyon, yan po ang hinahagad kang mahal na Diyos sa tuya, sa paagi ni Kristo, sa paagi kang mga binindisyon niyang mga santo, tanganing, ini mga santong ini, magi man na partikan sa tuyang pagtubod. In praying for them, kita nabibless kasi nagiging connected kita sa inda. Naging santo sa inda because of Jesus. Si Jesus, because of the Father. Kaya girari ang connection. Kung may mga cellphone baga kita, kaya lang sa'y nakakonect. Kay Lord daw, kay sa'y nakakonect. It's time to ask. Nakulao na paagi ki pag-connect ang cellphone, and yet bigigibot na sa ibang paagi. Sana magising na tayo na iniwan na natin ang masamang buhay sa paagi ng binyag, asin sa araw-aldaw na pagpabanal, pag-ibon ng marahay, pagpatawad kang kaiwal,
asin iba pang mga paagi. Kaya, ngunyan aldaw, pigasabihan kita, ipadagos ang misyon. Sabi ni Father Tony Pet, sarong pade kang diocese, abante ang krus. Data pagbaod dyan, inuton ta ang krus. Tanganing ang mga nagsusunod sa to, igwa pong balaog na maaako. Bindisyonan kita, kan Diyos, na marahayon sa gabos. Magtindog na sa pagpayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakaman, kagibo kan langit, singkan kan gabos na nahiling, sininahiling. Asin sarong kagurang na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, namagagikan sa Ama, bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos sama. Uli sa iya na kay guwakan gabos, sinuli sa tong mga tao, sinuli sa tong kaligtasan. Nagilig siya halit sa kalangitan, sinanin na laman ulikan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asina ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kod sa kagadanan, asin nilubong, asin katulong aldaw na buhay liwat, susub sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. An sa iyang kahadean day katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kay baka nama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagin ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, sa apostolikong simbahan. Papahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, sin sa buhay na daing kasagporan. Pamibinin banwaan, nag-aararam, kandani na pagkamot kan Diyos sa katawuhan, magdulok kita sa iya, sin magdulot kan sa tong mga pag-arang, sin bagsalabang kagadan, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, utubonindaan sa indang katungdan para sa kamarawayan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Tanganing magrarom sa satong pagtubod, asinan sa tong pagkamidbid sa presensya kan Diyos, sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hobenes na nagtatalubo sa kinaaban, na panonin kariribukan, day malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan asin katuyuhan kan buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin mamumuto na karahayan, nagrarangang presensya asin nakakaomay na katuninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugmasagkod pa man sa kapahingaloan asin liwanag ng langit nun, nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Langit no na mawarasan sa mong grasya na masabotan mi, naan sa mong buhay nagsasarig sa karahayan. Kabuotan asin kakusogan nin buot na magtabang sa saindang katikapuhan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kanyo karesiya.
pamibig ka mga tugang tanganining sakod sa indong atang maako malugot kan Dios amang makakaman. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nagpakanigong mahihimo, kan bunga kan sa imong mga misteryo na mimibig kami, warasan na huli kan mga banal na atang, maging maninigoan sa mong paglingkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matanos sin nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal nama, Diyos na makakaman na daing kasagporan, ginibo mo ang gabos nasangkap kan panahon as sinusay mo ang pabago-bago kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linadang, asin an atubang kan darakula among gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos ng Angeles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa makayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, palangit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Sana, sana sa itaasan, sana, sana sa itaasan. Lada ng minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Sana, sana sa itaasan, sana, sana sa itaasan, sana, sana sa itaasan. Kagurangnan ni kanangalan banal, burabo din kabos na kabanalan, kini mga atang namimibig kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, ng kuwaning tinapay, asin magpasalamat, binaakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkaya mangkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaosa sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabot sa sin maginom kay ni. Tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin danay natipan, napapabolosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagdubot. Pinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag
sagod na ikamagdato. Kaya kami nagruramdaman sa iyong pagkagadaan sin magabuhay liwat, ang dudolot sa iyong magagurangnan, kaya ning tinapayin buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami na nagaarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ngayon dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibagan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sa hinggang kabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong ginigiramdom, pinapamiibi sa misang ini, sinanggawas na gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namiibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Virgen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kanchina, singkabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan ka nga nakakaligtas na togon sa pinatuod kan Diyos no nakawalian ng ngahas kitang magsabi. Taman niya ayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, maglatungan kahadian mo, kung yari ang buot mo, sa daganin siri, sa kanon sa alaw itao mo sa muyaw niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siringan mga nagkakasala sa muya, sinare kami sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo.
Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan na tinatao ko sa Indo. Hara pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin mapagkani ko siya mapatunino, ang sin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Pero kan Diyos na nagkamaraan ng mga kasalanan kinaban. Pero kan Diyos kami, tawi kami din at tuninungan. Uyaan ko, dero kan Diyos, sa Jesucristo nagsasabi, nga bosa nagtatabang sa misyon, sa pagpadagos kang sa iyang winalat na pagtubod, kakay gwanin balos. Uli na siyang kodero kan Diyos, nagpaparangan makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay ito, ngunyan asin sagod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging sirin sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hari para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurang nanya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matukaw po. Mamibig kita. Kagurang na namimibig kami nan banal na sakripisyo na sa mong dinulot asin pinakinabangan. Buhayon kami tanganing kaiba mo na danay sa pagkamuot. Magtao kami kan bunga na magdadanay sa God paman. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa Obulum Sancti Petri. Anatipon po niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado at Domingo. Nagabot po sa 37,868 pesos and 60 centavos. Anambag po niya ito sa siring na misa. Nagabot sa 5,704 pesos and 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 10,898 pesos and 50 centavos. Siringman sa aga, Hunyo 29, mabukas na po ang selebrasyon kan ika-75 taon o Diamond Jubilee kan Diocese ng Legazpi na may temang biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibuhon po sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 sa pahapon. Asin magkakaigwaman po ni banal na misa, asin papal blessing. Huli kay ni, dayngo na pong alas 5:30 ang misa digdi sa parokya. Iniimbitaran po ka magabos sa makisumaro, asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaging simana. Duwang Anonymous, 3,000 pesos, sarong 1,500 pesos, duwang 500 pesos. Mac, 1,000 pesos. MB Store, 1,000 pesos. Roderick and Elnes de Lavin, 1,000 pesos. Sweet Treats Fashion Bazaar, 1,000 pesos. Asin Asset Credit and Loan Incorporated, 900 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Tinugda po kita sa huring bendisyon. Kagurang naan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi sa udas sa Diyos. Si Maria na ining katigtasan ka mga saydong mahal sa buhay bendisyonan. Sa ngaran ka nama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na, banal Eucharistia, lagaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon too, Father.